Proszę, proszę, kogo my tam widzimy? O, cześć Ilona. Wyspałaś się? Spadajcie! Nie mam z wami ochoty rozmawiać. Oj, koteczku, chyba się pomyliłaś. To powinien być dla ciebie zaszczyt, że z nami rozmawiasz. Ja mam w nosie ten wasz zaszczyt. Idźcie stąd! A jak nie, to co? Zbijesz nas? Nie? To nie. Nie chcecie wyjść, to pójdę ja. Czekaj, jeszcze to nie skończyłam. Zostaw mnie! Co ona mi zrobiła? O Boże, popatrz. Ty pieprzony dziwolągu, zapłacisz za to. Masz. Za mnie tutaj na małpo. Dajcie ją! Byście poszalały? Nie twoja sprawa. Mieliśmy małą wymianę zdań. Nic nie jest? A nie, chyba nie. A wy miejcie się lepiej na baczności, bo Bo co? Słyszycie, dziewczyny? Bohater się znalazł. Szkoda tylko, że nie był taki skuteczny jak mordowali Natalię. zamknijcie się. Jeszcze jedno słowo I co? i pożałujecie. I co? Uderzysz mnie? On może nie, ale ja bardzo chętnie. Ty, malutka, nie podskakuj, bo skoczysz z rozwaloną wargą tak jak Ilonka, wiesz? Ha, ha, ha. Ilona, co ty robisz? Nic. Ja tylko chciałam, żeby to się skończyło, ta wasza kłótnia. Natalia też tak potrafiła. Co potrafiła? Pamiętam, jak kiedyś opowiadała mi o kłótni z ojcem. Chciała chyba wtedy, żeby ojciec znikł, czy żeby cierpiał. Zamknęła oczy, skupiła się i nagle usłyszała krzyk ojca. Okazało się, że ojciec upadł i pomyślała, że nie żyje, czy coś takiego. Jest puls, żyje! Może zadzwonimy po pogotowie? Nie, może jak sobie poleżą na śniegu, to trochę ochłoną. Chodź, Ilona, odprowadzimy cię. Nie, nie trzeba, ja sobie sama dam radę. Jesteś pewna? Tak, tak!